Kita lanjutkan perjalanan. Wah. Ya, bagus. Lanjutkan perjalanan dari Nogojajar menuju Paserpan. Di kabut mulai tebel ini, jadi ekstra hati-hati. Di depan kabutnya tebal, pandangan terbatas. Desa Ngadisari, Desa Ngadisari. Udara sangat dingin. Memasuki perkampungan penduduk.
Desa Mororejo, Kecamatan Tosari. Kita masuk Desa Mororejo, Kecamatan Tosari. Ye, kasih. Ini pos pemeriksaan di Tosari, Desa Tosari, Kecamatan Tosari. Jadi sudah mendekati Gunung Bromo. Kita lanjutkan perjalanan